Пылтыр июль айда наңмырлар чаап, аалдағы чонға мал азин читкіҷе пилетіп аларға оңдай пирбеен. Ағаа хоза ирткен хысхы харлығ пол парып, хай пірее кізілернің маллары кӧдірткіленер дее. Прай пу киректі санға алып, пӱӱл пос хоныхтығ чон от тоғызын ирте пастабысты. Пу Сейденов салған чирдең от мағат тоғынмалчабыс, 1200 рулонға чит парча. Ам пӱӱл иртерек отха кірдібіс, ниме, пылтыр орай 29 июньда кіргебіс, анаң июль айда наңмырлар чаабыс, от чахсы хурғат полбин ирееленгебіс. Анаң ары пӱӱл ам ирте кірібістібіс, от сині чит партыр, хурғап партыр, кӧгінең мағат, ниме, времязында от тоғынылча. Мындағ оңдайнаң Асочаков крестьян-фермер хони 180 гектар чирде мал азин пилетіпче. 200 гектар чирі пӱӱл сиденілген. От ӧс парған хырының чарымы сабыл парды. Анда тырбағ паза рулоннар идер тоғыстар парчалар. Турчатаң оларны мал турҷаң орынзар тартып уламнирлар. Хырының чарымы ам даа сабылча. Хоныхтың ээзі Виссарион Егорович Асочаков улуғ хар тӱскені тузалығ ох полды тіп таныхтапча. Аның сылтаанда хуруғ чазылардағы от пӱӱл табырах кӧдіріл килген. 5-6 чыл пазынаң, ниме, слабый пол парча, анаң хыраны хатап, прай тастап, анаң хатап, многолетний оттардаң тарирға кирек полча. Анаң, ниме, урожай пирче. Удобрение чайарға кирек. Айас паза ізігіннер турчатханда, отты кӧгінең алып аларға кӱстеніс иділче. Аннаңар хоныхта пір саңай пис техника тоғынча. Пірсі от тырбапча, ікінҷізі рулоннар толғапча. Ӱс трактор от саапча. Сӱркі горючийдең сидіктеністер чоғыл. Хоза чардыхтар ідӧк чапчаң алылчалар. Чалланып алған тоғысчыларға чахсы тӧлеп пирерге кӱстенчелер. Прай пу хорадығларны маллар сылтаанда ла идерге оңдай пар. Пӱӱл мал ази читкіҷе пилетіп алзалар, Асочаковтар халған отты садыбызарға пӧгінчелер. Идінҷектер ідӧк килер айдағы наңмырларға ізенчелер. Пастағы от ал парза ла, кӱске теере чазырған ӧс парыбызарға айабас.